Ai drakha lui e, nangniw kachiang e. Akhou bam tan tanmei khatni ai kakhou bam tan tanmei kamei tei kathai kaina nthai e. Muayna ta gaymei lauthuan reyliam khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc kumei tuang the. Kalam thu asei hei ni aniu online fellowship ganv gaymei ta danmei khang ta, kaneimei khou members kaguay, sei hei kapaeng kazaeng bammei, kakai kakai kanam kanam bammei guay, sei hei hei tuang khang ganv hei kadam lat cham khang bam bammei guay ta Kaipouc Ravguangc zanc khou ruina muay ta riuloumei tuang the. Ni taanv duan kaguay hei khou thau mak khou Ravguangc khou mata khatna aniu huayney cham khou. Thuanc ku khang biroumei aniu ringc bam Kaipouc, hymdaihmei sw kani tho, aniu khang sei hei ganv gaymei ta dam khang ta taw mata khatna sini aniu nang khou guang kaduai e. Aniu tuang khuay guay, aniu tuang paap guay ta kuaklou tiki, nang Bumaengh Nthanmei rui aniu ta lwmluailou, taw tuang fellowship hei khou thau puni the. Sei hei zaylou nimei, pari raclou nimei khatni members kaguay tei hei Bumaengh Nthanmei rui lwmluailouna, aniu lungning lan palouna, suaihiam tu khang ganv chiswlou o twna, hei guay hei Nazareth pu Jisu nang zanc khou thuanc kuna kalum manei tuang e. Amen. Gay the, taw ho program hei khou pan he. Reyliam khou aniu khang special song Brother Silas khatni kakai tuang family ruina laaloumei sw kani tho. Apanty aramzian ti the. Thuanc ku the Brother Silas khatni kai tuang family guay rui Ravguangc ta thuanc kuna Ravguangc tuang lu gaymei meic guayna khang tina kingchamloumei khang ta kai kakhun khou ni bumei nu suaihiam naimei sw kani tho. Mathangc ta kai datmei swna aniu khang taw hei offertory prayer hei naina bam the. Apou Meikhang Pou Pamei kamei ruina laaloumei sw kani. Lung khou, Nthanmei ngamparymei, zanmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e, asei hei twmei tuang, pian le pian, aniu ding khou padikna bam sini, Poubauhmei aniu ta thu, nang rui lam khatna sini tii raclou makna, ru khang, zang khang, suai khang, baanv khang, kalam kathuicna khang, Poubauhmei nang ta kalumna bammei asei aniu RNBA Centre Church khou bammei guay tei Kaipouc, kai kai khou bamna Kaipouc nang ta kalum khang, nang ta thuanna bam khang, Poubauhmei lam guayna nang guide na tiilou bam pi zaeng khou asei hei nang ta kalummei guay, nang khou lwmloumei guay Kaipouc neihla zaeng gayna kaniw tuang naimei guay tii pat ni the, na tii patlouna bammei offering, tithe akhatni na baanzum na sam, baih baihmei kat patlouna bam puatchei pura kaguayna hei Poubauhmei nang khou tatlou e, nang ruina swn thanlouna na thaulou o. Heikumna Kaipouc nang guangcdic khang, aniu bumaengh khwangna bam khang, nang taanv khang, mi hei nang ruina laa thaulouna Kaipouc, mi hei aniu tiipatmei khou Kaipouc hanna makna tiipat nina tiipat kha hei bam khang ni nang tuang suaihiam tiilou tho. Heikumna tiipat bammei kaikhunc kathuicna khou tei chuzaenghmei ravgay rih gaymei ni tiilou khang nang khou silou the. Heikummei tuang tanglung tangloumei aniu khou katuak katinmei leina leithungc ravpian ipian nai bam sini, Poubauhmei aniu phuling puipu aniu tuang naina bammei syan chaeng tui chaeng kaguay hei ni nang tii thuy katinlou dana, Poubauhmei nang khang tiipat hei heina bam khang sei hei suaihiamlou o twna nang khou silou the. Nang rui mi guayna hei laa thaulouna nang guangcdic khang tiilou khang, nang ruina tiigeylou khang, tiibu kulou khang Kaipouc nang khou siloumei tuang e. Hei guayna hei, heikummei tuang kaganv gaymei, panty gaymei, ravgay rih gaymei tiilouna bammei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista nang ta daina thuanc ku the. Mi guay hei nang guangcdic khang nang laa thaulou o twmei Jisu Khrista nang khou silou e. Jisu zanc khou, Amen. Thuanc ku the Apou, meic guayna khang nang rui suaihiam nai chuyna loumei khang ta. Khat kakhunmei khou ni bumei tuang suaihiam naimei sw kan ni tho. Ai the taw thu nthukmei ganv hei kai puna bam the, ni khou intercession khatni sermon hei, ni tuang sakhwang swmei Pastor Zauzin Gangmei na laaloumei sw kan ni ho. Meic guayna ta thuanc riu e. Aniu Ravguangc zauzian paan khou ruina sei hei ni twna aniu heikumhmei tuang meic guayna guang kariu ngam mak bam khwan sini, heikumhmei tuang media tuang through khou ruina kalum dan cham mak khang Ravguangc ruina aniu khang kadaw tiilou bam mak khang ta Ravguangc ta daina thuanc ku e. Mei tuang aniu virtual worship tuang tiina bam bammei hei aniu ntaw tuang ganv khou hei nangniw khang abam abam khou ruina nangniw khang kalumloumei rap mak nga, nangniw kai kai ta tangna ni aniu kalum dat khang tuang the. Nangniw ni guang khang tuang the twmei zaeng khou ruina, mei hei kinglou kung e twna ningna kasiamhlouna bam bammei tuang the. Mei tuang means khou na rui di the ntaw hei aniu Ravguangc tuang gaychamv hei nangniw guay khou tiguang ngammei twna zaeng khou ruina nangniw kaganv rey patlouna mata khatna khwan sini kumna mei tuang hei tuang king chamlou kho twmei hei kumna saloumei tuang the. Nangniw ruina heikumlou e ta gay pung e twmei tuang ni kumna phone number, contact number khou kumna sa guang pu do. Heikummei tei aniu taanv nuhmei tuang luan guay tei ni kumna taanv rat puni. Sw bammei kaguayna hei aniu phuamlingmei kaguay kabam kabam thangc bam bammei guay ruina zauc bam pung e, makumh bam pung e, kadam lan cham bam pung e twmei lwm gayna mi tuang video clip hei kaganv gut sini, taanv gut bam khwan sini kasiamhlouna bam bammei tuang e twmei asei hei meic guayna khou kumna tithaylou datmei tuang e. Baihbaihmei ni zauc bam do, tabubui ni zauc bam do tiki aniu tuang church tuang swn, mi hei aniu tuang church tuang worship tuang duan swn kumna takeyna bam bammei tuang e twmei zaeng khou ruina nangniw khang zauc gaymei zauc simei ta ram khe. Aniu phuamling khou khatna kariumei tuang luan khou nangniw khou makhai da guayna hei tha meic gayna mi tuang kaganv hei laalou pu diu khang asei hei kumna meic guayna khou remind swloumei tuang e. Heikumna ni remind sw dat ni tuang ram e. Kumna asei kaganv minute khat kanei hei kumna laa hapna kumna saloumei tuang e. Gay the aniu Ravguangc khou huayneylou kho. Now swn bam bammei guayna khang kaikhunc tuang tinduangmei azuh nailou nuh the. Hei kaguayna khang tei Ravguangc khou kumna kagualou kho. Meic gayna pi bang kailou thay kalum kho. Ngamv pary rimei Ravguangc, nang bam khou guang e. Nang ruina zauzianlouna asei nganvmei lungc khou, niw khou thei sumei tuang, heikumhmei tuang simei tuang ravpian guang bam khwan sini, aniu khou nang ruina ngaeksiatlouna, nang rui lamluailouna, aniu khou positive patna bam bammei azuh ni naina bam bam the. Kumna khwan sini, nang zauzian pang khou rui gay dat gay dat ngam mak ntaw khou mei lung khou kumna bam bammei tuang the. Nang ta daina thuanc ku e. Asei heikumhmei tuang lulung patloumei zaeng khou ruina, thow kumhmei tuang kaikhunc khou thu kaniw taanv ni the twlou kummei tuang duan taanc pat ngam mak bam bammei azuh nai ni the. Thow kumhmei tuang kaikhunc khang thu tat pat ni the twna bam bammei ganv khou, mei tuang luan khou ruina thingna bam bammei azuh nai ni the. Kaisamh taanna bam bammei, kailau taanna bam bammei, khatni katuang study tat khang twna sw bam khou sw khamloumei, heikumhmei tuang azuh nai bam the, phuamlingmei nunc khou hei. Khatni tuang RNBA churches guay khou hei, heikumhmei tuang tinduangmei azuh guangloumei hei ruina, kaniw phuamling nunc khang charitmei tuang azuh ni nai bam nuh the. Kaikhunc khou na rap mak, nzianthaymei kaipouc, kaniw guayna ta tei nang ba khwan siloumei tuang e. Nang ruina zauzianlouna padiu khang, na mei tuang ganv hei tuang Ravguangc nang khou tuanc guangmei tuang kaganv sw lana, mei khou ruina phay ding la lana, nang ruina kachaeng lanc patlou datmei ta rigunna, agunna bam lana, nang rui lanc pat datmei ganv khou, kahu nunc khang suang sini kakhanhmei ganv gaymei zaeng khou ruina kakhanh chui lana, kamv thaumei tuang taanv duan nunc tiswlou pu tho twna, phuamling khou bam bammei, ntaw zaucna bam bammei kaguayna khang huayneymei tuang the. Aniu tawna nunc kapaeng kazaeng thangc bam bammei, ruprian swmei nunc kapaeng kazaeng thangc, guang tang ngam mak nga bam bammei azuh nai, kaniw tuang taanv duan ruina, katuang taanv taanv bam bam khou bam bammei azuh nai e. Kaniw guayna khang tini nang ba khou siloumei tuang the. Nang ruina zauzianlouna, aniu khat khat zaupan neihlana ariu dam mak sa, kabam kabam bai baina bam mak khwan sini, meic guayna tuang nang tuang nzianmei ruina lamluailou bam padiu khang, Nazaret Jisu Khrista zanc khou thuanc kumei le kazauh nang neimei tuang the. Amen. Asei hei aniu khang, Bible bam, Luk 7:36 tuang 50 tei, kumna aniu khang, niamh gay lapui, pastor kaipui ruina kumna palou pun the, meic gayna matha khat king chau khou. Luk kalang 7, kathaek 36 khou ruina 50. Kapaap gaymei rui Jisu khou thauh teiloumei. Pharisi ganv khat pu rui kakai khou naptu khang kaw tina Jisu mipu kai khou kiu guang dungc bam khwan e. Kumna mi kai, kumna kaidai khou tei ntumei paapmei ganv khat nai khwan e. Pharisi kai khou tei Jisu naptu khang guang bam e twmei mipui tei chu lana, mundui thau alabaster haan akhat sinna guang khwan e. Khoutei kamei Jisu thei khou kaphey pa daeng khou dinga kapna, kaphey pa tei kamikdui rui zauc timlou the. Khoutei kamei Jisu phey khou keylouna, kamikdui tei kasam rui thutphuina, kaphey tei kaputna, kaphey khou tei mundui thau tei bun patna teilou the. Khoutei kata napkawmei Pharisi tei mi tei how pwkhou, mipu hei muhzwng e tei kata kahi bampuimei hei thow cho khatni tabui kumhpui cho twmei thu kamei paapmei e twmei kamei thay ni tuang e, twna kalung khou kakhanh bam khwan e. Khoutei mundawna, Simon, ai nang khou ramh akhat salou khang nai e, twna Jisu rui sa the. Khoutei, Dinhpouc, salou o, twna kamei rui daw the. Meic ganv nei syan alimei ganv khat pu tuang syanpou phungc khwan e. Ganv khat rui denari 500, baihmei ganv khat rui 50 pou phungc khwan e. Kanei tei khang dat ngam mak tina, kanei pou tei kuaklou the. Mi nei khou tei thow tei rui katei nzian mbu nina cho? Kapou kuakloumei pu tei khwang the twna ning e, twna Simon rui daw ti khou, Nang tuang latzan chumh the, twna Jisu rui kakhou sa the. Khoutei Jisu mipui biak tei karih patna Simon khou sa the, Nang mipui tei hei how bu cho? Ai nang kai khou guang e, aphey khiu khang nang dui tii mak ge, tiki kamei thu kamikdui rui aphey khiulou the, kasam rui thutphuilou the. Nang thu ata kaputlou mak ge, tiki mipui hei thu ai mi khou hei gut rap khou rui aphey kaputmei tak mak ge. Nang thu apy khou thauh teilou mak ge, tiki kamei thu aphey khou mundui thau teilou e. Mi zaeng rui ai rui nang khou sa tuang e, kapaap guay kuaklou kan the, kum tina kamei nzian diang bam tuang e, tiki katitna kuakloupuimei tei rui katitna zian e. Khoutei Jisu rui mipui khou tei sa the, Nang paap guay kuaklou the. Khoutei, Paap nganv kuakloumeipu kamei hei thow cho? twna mi khou tei dungc nchamh bammei nunc tei kaniw pang khou sa thau the. Nang ram lwm paan rui nang ta gulou the, chuzaenghna tat tho, twna Jisu rui mipui khou tei kadilou kan the. Gay the, pachuina paloumei khang ta thuanc ku the. Kumna asei, mei tuang pary luan khou tei ruina ai mata khanna aniu kakhan cham khang ai kumna salou ni the. Aniu tuang panty khou hei, karana tuang panty khang, kamei ruina taanc suailoumei khang, katuang paap, atuang nang tuang paap khang, thow mikdui kei bammei nai cho? Twna asei ai thanmei ganv khou, aniu nungai mak ge, ping e, twmei kiu thu nai bam nuh e tiki thu, atuang paap zaeng khou rui, akha ai gay makmei zaeng khou rui, ai talatloumei zaeng khou rui twna mikdui keimei hei aniu khou mpeyna rav e. O, suai ding the twmei thu ping ding e. Ravguangc tuang latzan thu kahi tow puramhmei, Ravguangc ruina ata heikumhmei tuang latzan sw bam puramhmei twmei ram ping thu ping the tiki, mei khang tei ruina suai ding the ni, atuang paap khang rui twna aniu mikdui keimei twmei za hei aniu khou rav mak e. Aniu ni oja guang e tu thei, napki khang, heikum khang twna assign sw ra e, mei tuang luan di kumna. Katuang ni tang ta ni ni, or kum mak ge tu thei, Pharisimei guay ruina Jisu ta nim nimei tuang luan khou, Jisu ruina samei kiu, tabui ganv, tabui kaanv tei lan puni bo twmei tuang, tabui kaanv tei sa suai puni bo, taanc suai puni bo twmei tuang, nim khang, nap kau tuang ni, mei tuang guay hei aniu zauhmei ganv khou gayna kau rammei tuang lwn thu ram the. Kazaeng thu, pa aniu pa, Bible pa kei kamei khou tei the. Kakhang dui khiulou khang, or kumna tei, aniu tuang gingguang tei aniu thu salem sw the. Tiki Jews mei nunc thu khat khat ta pam ma, kabiak, biak khat thang ni, khat thang ni, kaputmei tei kumna sw e. Heikumna, gin nunc ta kahi bam khou tei kaniw, mei ganv khou tei asei thu aniu khung gup tuang chui ri rina kumna guang tena, aniu phay ban khiu khang hei, pak, ning pan mak ge, gin guangmei tu bui bam puni. Dui kiu thu aniu ni thay de, dui khiu khang kum khang twna ni, aniu ni tii rap de. Tiki thu Jews mei tuang reaction na thu guang rap khou tei, kaniw hei, hei ganv khou tei khung gup tu bui bui mak ni thu, tung tung tungmei tang guang rap khou, kai nung gu ni khou, dui khiu khang, dui khiu nthan thiak thiak kai lana, khiu chu ri ri kai lana, khiu nuh khang tei kumna lapatloumei twmei hei Jews mei tuang riak khou kumna zauhmei khat the. Kumlana, gutmei ganv khou, talan dui rim, tabui bui rim ni, heikum kummei rim tei nam si mak khang, thau, tina teiloumei hei ni karapmei riak the. Mei kathumhmei thu tat mak tu nuh makmei the. Meipu hei Jisu ta kaw bammei thiak hei, gay thu gay rammei tuang lwn thu, aniu khou pat mak ge. Meipu hei kumna galou ra khou. Kumna kalat sa khou rui ni aniu thay the. Jisu rui na mei paapmeipui akhat ti hei, kamei rui na tabui swna diu gat mak nga cho. Nang hei, muhzwng khat sw bam khwan ni tei thu, nang muhzwng gaymei khwan ni tei thu, meipui tei hei nang, lat salouna diu gat ni tuang the twmei tuang accuse swmei tuang Simon rui na, heikumhmei tuang luan. Kumna zauc kaimei ganv khou, kamei hei nap kaw ni risina kaw makmei tuang luan. Kumna pat the. Asei hei, meipui hei takumhmei mei cho, twmei ganv khou, Bible commentator nunc gay thang rui na ni, aseipui hei pumzuatmei, heikumhmei, kumhmei twna sa e tiki thu, paapmeipui, Mi tuang kaidai khou tei bam bammeipui e twmei na de, ramh gay baina, aniu katuang luan khou tei kamei pum zuanmei bam khou ni nuh e, zuanmei bam khou ni nuh e, tiki paapmei the. Mei paapmei e twmei na de. Kazanc ni thay mak ge, kamei lat ni khat sini sa mak ge, mi tuang pary lungc khou hei. Taanv tu gaysi taanna bam bam e. Kamei hei mi tuang pary luan kai mak khou hei, kamei hei center of focus, meic guayna rui na zauc bammeipui the. Lat kakaeng khatna sin sa pat mak ge. Tiki kamei rui na taanv bammei guay tei mpeyna pum powerful swmei tuang taanv duan hei kumna taanv bammei tei aniu how e. Kumna kamei rui na guang khou hei lat sa mak bam khwan sini, kamei lat sa mak bam khwan sini, kamei rui taanv bammei guay tei, dungc bammei guay rui ni thay. Kumlana Jisu rui ni thay tiiloumei tuang tei aniu kumna how e. Maansei aniu thay e, Ravguangc daeng khou guangmei ganv khou, Ravguangc daeng khou guangmei ganv khou, kamik tiammeipu rui kamik how dat khang guang e. Kanu kuanc chu makmeipu rui na kanu kuanc chu dat khang guang e. Kumlana kakhang simei guay rui na kakhang gay dat nuh khang twmei tei kumna guang e. Heikumhmei tuang luan khou Jisu daeng khou guangmei hei normally katuang katuang kaluan kaluan hei na guang e. Kummei sa tiki meipui rui na thu akhou kum e twmei tuang mak e. Tiki aniu thay nimei thu paap, kamei hei paapmeipui e twmei tuang thanmei hilou the. Aniu rui na howlou nimei twmei kiu, meipui rui na thu kamei guang rap twmei ganv khou ta kamei lat khatna sa mak e. Kamei kakhou tabui tuang kage nai cho twmei kakhou kamuang khou rui na thu sa pat mak e. Tiki thu Jisu rui na kakhang talou kamei tuang luan ta aniu zauc kei mak khang o mi hei kamei rui na kakhang kuakloumei, kamei kahawmei tuang khou, kamei kuakloumei kahawmei tuang khou, kamei guangmei tuang the twmei aniu Jisu tuang lat bam khou tei rui na kumna thay dat the. Heikumna kamei rui na guangmei ganv khou hei kamei kamuang rui sini sa pat dat ngam mak khe, katuang khuaymei naimei, or katuang puat rit tei kamei lat rui sini sa pat dat ngam mak khe. Kamei kamikdui rui na katuang lat swna kumna sa e. Heikumna ganv khou ntaw ai rui na salou nimei thu, kamei heikumna Jisu ta siamruai swmei tuang luan khou hei aniu zauc e tw tha, aniu how khang sak nai e, samei thu kamei risk mpeyna la e. Meipui ha, kaniw tuang riak swna kamei uninvited guest de. Mei tuang Jisu ta nap kawmei nunc tei kata ni guang kazauh o twna saloumei tuang lat thu rap the. Simon rui na meipui ti hei twna, Simon kaimei relatives ni ramh ti mak khang de the. Kum sw tiki meic rammei nap kaw bang khou kamei saw khou guang, kamei rui kahawmei twmei ki Jisu Khrista, Jisu Khrista bam bammei twmei thayna kamei gu rap tu tuang the. Kamei permission tabui nai bam ta kamei khatna sini guang dat ngam tuang the mei thay. Hei zaeng khou rui na kamei rui na mei tuang risk ta, nang kai akai, aniu ganv khat ta nap kaw bam khang twmei ganv khou, ganv khat kanei ta nap kaw bam ganv khou guang a, interfere sw bammei ta aniu khatna sini kahaw e. Manner ni ram mak ge tu kani de. Kummei sw tiki kamei, mei tuang, kamei ni Jisu ta nap kaw dat nimei tuang ganv ni kakhang ni nai dat pw lak khe. Aniu rui na meipui tuang risk laaloumei khou aniu lailuai nimei twmei ke, kata kawlou tuang ram mak ge tiki opportunity tei nai mak ganv khou kamei gu rap tu tuang, katun panna gut twmei, kamei kahawmei tei kamuang lat khat sin sa mak ge tiki katuang katun tanna gut tuang the. Kakhang gay nimei tei, kakhang kuaklou nimei tei, kuaklou ngammei pui, pu, kata swn thanlou ngammei pu bam bam e twmei thayna kamei gut tuang the. Kata thau ganv pu, thau ganv mak pu kamei khat sini mind sw nimei, mei tuang risk khat tei kamei lana gut tuang the. Kumna kachap kariak khou tuang ni aniu hei, Zauc khou tu tha, aniu tuang kachap ra, aniu hei ravchap ravriak hei, aniu mbaanv tuang mikzauc khou nthuih khang the twna kasiamhloumei tei aniu Bible tuang principle khou rui kasak la lana, kumna the aniu tuang mikzauc tuang ni kasak la lana, aniu hei kasiamhloumei ganv khou mei tuang chapriak tei ravkai rui na kasiamhloumei zaeng khou rui, aniu piu mak tu nuh mak piu kai the. Piu kai mak ganv khou, kadak dak mei ki ti piu nthuih khang tu khou rui na, aniu bumaengh asak ta kathau gatmei sini, tikhamloumei sini aniu khou ni naimei tuang e twmei ai salou ni e. Aniu khou, for example, ravkai guangmei thu, Ravguangc hu khou guangmei thu nang nthanna guang khang the tu the. Nang phuammei tei thu, nang ravkai khou guang nuh mak khe, ravkai khou kum sw nuh mak khe twmei aniu kachap kariak swna nai bam tuang the. Guay, Ravguangc hu khou nthuihna guang ni di the twmei ganv khou, mei hei gay hakmei tuang de. Nthuihna guang ni di the twloumei tuang khou tei rui na, nthuih makmei guay thu, atuang kai ram, ai tat nimei bam ram mak khe twna, guang khang kungmei tuang azuh nai the. Ai thu nthuih mak rammei thu, ai thu kum khang cha mak khe cho, phuamlingmei sw khang cha mak khe cho twna, mbiang ta kanmei sini kum azuh nai tuang the. Meic zak mei zaeng khou rui, ai thu chui mak ding tiki, ai thu chui maklou tiki twmei zaeng khou rui, mbiang ta kanmei azuh nai the. Nang ai ravkai khou guang tei thu nthanna guang pung the twmei meic gayna expectation nai the. Mei tuang expectation gaymei expectation de kumna sw tiki, mei tuang expectation khou ta, ai thu mei tuang lwnlung khou tei thu tang ngam mak khe na twna, gay thang pakman ta kummei azuh, or ma guang ni sina guang ngam mak ngam bammei azuh nai. Tiki meicpui khou thu kum tuang, Jisu Khrista hei nthanmei Ravguangc na di the twmei thay de. Kamei rui na kumna guang kan the. Meic ganv khou ta risk khat la datmei rui na, kamei Jisu phay khiumei, or Jisu ta kahimei twmei hei, guay kamei mi ni mi lam mak khang the. Kazaeng thu, Talmud twna Jews mei tuang lat, tuang rule tuang lat bam khou ta aniu zauc e tu tha, kasam hei banglou bammei ta, baihmei kaganv hu khou rap mak nga, baihmei ganv hu khou sam tei laa pat nuh mak ge twna sa e. Jisu tuang phay khiumei ta, tabui bu kamei kalungning khou, kam, Jisu ata, atuang khuay guay hei kamei na di the, kamei na rui kuaklou khang di the twmei, kakhou naimei lang tei ramh khat sini ning dat mak khe. Maansei, Simon kaimei nunc tei rui kathau gan puni twmei ni ning mak khe. Maansei rui tabui ninglou pun cho twmei ni kamei khat sini care sw dat mak khe. Katuang focus swna thu, ata kuakloumeipu hu khou hei ai ramh guayna bou patlou ni the twna, kammikdui twna katinna kazauh tap tap tammei ramh mak khe. Jisu tuang phay thut biumei mikdui kai tuang de. Mei khou tei katuang sam rui na, thut phui lana, kakhou kungmei, mei tuang alabaster tuang thau hei kungmei e, kaman hei zu, hei zu, hei zu twna sa bammei tiki, kung kamei tuang thau the. Mei tei nteilou lana, kamei rui na ntaw tuang chance laalou lam mak ge tu tha. Ata kuaklou nimei kiu, meicpu khou ai boulou mak ge tu tha, meicpu khou hei ai siamruai swlou mak ge ta, meicpu tei thuanc kulou mak ge tei ta, akhang tabui tuang meaning nai di na cho ta, meicpui khang tei, for her, everything belongs to Jesus. Jisu hei katuang kakuina ki di the twna, kamei kakhatmei zaeng khou rui, kamei hei ti bou patloumei tuang the. Aniu rui na, meicpui rui na sw bammei kaguay hei, howloumei ganv khou Simon rui na sa e. Simon rui na, as nang heipui rui na nang ta kahi bammei hei, nang heipui thow cho twmei thay tei the nang kum tuang e. Aniu hei Ravguangc rui na, Simon rui na thu mpeyna kha logic swmei tuang, rationalist swmei tuang, law khou mpeyna strict swna kamei zauc twna re. Kamei rui sa bammei kiu ni latmei ram mak ge. Aniu asei hei pastor khat ging guangmei ganv khou, khei kaliak simeipui khat rui na guang, tap phuay phuayna sw bam tina, aniu ravkai khou, heipui hei kathiak sw bam ta san the tw ni, ram khat sw bam ta san the tw ni, kathau sin kathau khang de aniu ne, Simon ta, hei di kam aniu lou kai nang e, kazaeng thu Simon kummei hei the aniu ha. Jisu rui pou kuakloumei tuang illustration kadang na ti kan e. Phay panguh kuakloumei pu ni nai e, lupa ringu kuakloumei pu ni nai e. Kuaklou e twmei ganv khou, ringumei pu tei rui na neihla ranv puni, phay panguhmei pu tei rui neihla ranv pun cho twmei khou tei, phay panguhmei pu tei tw the, phay panguhmei pu hei thow cho tw the, meipui hei, meipui tuang category khou kailou the. Ringu hei Simon tuang category khou kailou the. Aniu ni khat khat, hei khang suang simei, hei khang suang heikumhmei twna, aniu ni swlou kan khou rui na, nang tuang paap tei kuaklou e twmei, atuang paap tei kuaklou e twmei, nang thu ringu tuang saruk na di ki twmei zaeng khou rui na, mpeyna kha aniu khang tammei tuang, kuakloumei tuang huat hei aniu thay makmei tuang azu kumna nai e. Kum sw tiki ai salou ni e, sei luai makmei khou kha, aniu rui nang ai rui na kapmei tuang ta, nang rana khang nang mikdui kaimei ganv khou, nang tuang paap khang, atuang paap khang, arana, nang rana mikdui kaimei ganv, nang talou kamei, ai talou kamei khang, mikdui kaimei ganv khou, mikdui kaimei ganv khou, Ravguangc khou mikdui kaina guangmei ganv khou, nang ai lat akhatna sini sa khang mak ge. Ravguangc rui aniu lung khou thay ngam e. Mei tei nang ai rui kap mak kadaeng guang, Ravguangc rui acknowledge sw e. Nang lungning khou naimei kaguay tei, nang tuang purit kaguay tei, Ravguangc rui thay ngam e. Reymei khou, kaneimei khou, nang rui kap mak Ravguangc daeng khou guangmei ganv khou, nang ta ata laalou e. Tagat mak e. Meic simei bam kan diu, tabui sw bam kan diu, kachap kariak rui na nang ta nuh mak bam sini, Ravguangc rui thu nang ta ganlou ni tuang. Meipui kahak ha, asei aniu pa bammei pui kahak ha, kathau pat nuh tuang the. Nap kawmei kai rui sini kathau nuh tuang the. Tabui zaeng khou rui Jisu ata kahi bam tuang cho twna Jisu rui sini maeng e twna sw bam nuh tuang the. Kum sw tiki, kap mak guangmei ganv ta Jisu how e. Kamei rui laalou e. Baihmei tei thu laa ni tuang mak e. Khamhmei khang, aniu khang, mei tuang kap mak guangmei ganv khou tei, Jisu rui na dawloumei khou tei aniu khang liberation nai. Kamei hei, nang tuang paap kuaklou the, nang ram lwmpang khou rui nang tuang paap kuaklou thi de. Mei tei aniu tuang panty khou nuh gay liangmei, gay liangmei, mei tei aniu neihla liangmei tuang, aniu nunc kuan khou swtowmei twmei kiu, nang paap kuaklou thi de twmei hei aniu khang gay liangmei the. Ravguangc rui meic guayna khou suaihiamloumei sw diu. Amen. Thumh ku the ni tuang pastor rui na sei pri gaymei meic guayna khou raclou kan the. Nthukmei tuang, ringhmei tuang latkaeng rui na meic guayna ta tina lwmloumei khang ta, tina suangloumei khang ta kanganvna na thumh kumei tuang the. Katuang ministry khou ni buna Ravguangc tuang hym tidaihmei sw kan ni thona, guayna salou nimei tuang e. Khatni sei members guay, sei active sw bammei guay khatni sei chuloumei tuang pri paan khou rui na aniu tuang panty khou pumtan na rih gaymei, rih ngammei laa tow khou kaipouc Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Ai tei taw information khat kanei ni tiilou ni e twmei thu, next Sunday hei ni hei tuang fellowship hei online tuang service hei naina bam puni. Hei khou thowkumhmei rui na special number tei group song, prayer item request lou nimei nai khwan ni thei, tiilou bammei tuang contact khou hei pre-inform swlou di khang tithaylou tuang the. Kumna khatni aniu tuang offering, aniu tuang tithes, thanksgiving kaguay hei cash na tii nuh bam zaeng khou rui na, aniu tuang church tuang account hei karuh khou tiilouna bam e. hui hei aniu ruina online transact lou ti khou mei na khou tithaylou tuang the. Ai the sei khang thu hui rui luailoumei sw puni the, kaluaina zaenghuaylou ni e twmei thu aniu tuang members kaguay le, hei tuang channel hei kaluaina support swlou bo, share swlou bo, aniu tuang relatives khou, aniu tuang friendship circle khou, tingbu thauna, tii gay thaulouna, Ravguangc san khou aniu connect sw tan tan mak khou, mei na khou zaenghuaylou tuang the. Next Sunday kaina rui nu pisan Ravguangc rui mei ta lamluailoumei sw puni tho. Amen.